айтмақшы болсын, сіз жаңылыққа қарайсыз бұл сатқы қабартымалқарын жешеуында болған бір қауымағаналы іш біле, сіздің мен жоңыр азылын Мариям шығар етемі. Россияны Слесіні комитетіні қабартымалқарда управлениясында ішілеген төртеулен республиканы қырал сауғаларына тиішілі болғандыла. Аны үсінден указға Юрий Коков қол салғанды. Биік профессионализм ішін үлгілі толтырған өйімді амалық чылабы күрешке мағаналы қошымчылығы үчін республиканы сыйлы грамотасы бұла Азамат Зиуновны сауғалайдыла, Олег Барагуновға, Хамид Климовға, Кимовға, өйімді Людмила Шипиловаға республиканы сыйлы юристы деген ат беріледі. Республиканы білім беру әлмөйім жаш төлі ішлер жанбла министры Нина Емузова түрін журналист лебле түбешіп, жаңы оқу жылға қазырлануыны ұстазланы іш қақларына оқучыланы китапыла бұла, школ форма бұла, жалшытуын үсінден де айтқанды. Бітеулі құралы экзамен ЕГЭ сынаула өткенділі болса да ұстазлаға, министерство да бұл сұрулаға қарағалыға да іш аз болмағанданы бұла. Нина Емузова бұсаатта анализ бардырып кезу болғанын черткенді. 3 саби 100 балы алғандыла, 6 улан 90-нан аслам бал алғандыла бұл құралы экзаменлі қалай өтірілгерлеріне федерал арадан бейкі баға берілгенді депті черткенді. Аны бұл бірге 300-ге жуық жаш адам сынауладан өт алмай қалғандыла. Бұл баш мағаналы сорулан санында экзаменлені өттіру ачық, дем таза жорықлаға бұзуқлық әтілмей бардырылырға керек еді. Ол ұмыт толғанды. Журналистілі жуап білерге сүйген сорулан санында ашқол чуланы үз кеймлер біле китапла бұлада жалчыту болғанды. Ақыр 2 жылға дер, жылға муниципалитетліге бұжымшылан тамамларға 60 миллион сомақча бөлінгенді. Аны бұл бірге ол ақчасы білені барында хақсыз китапла бұла жалчытырға оң берлік түйілді. Ұстазлан іш хақларын барында тенетерге де жарарық түйілді депті белгілі генділі түбешуде. Игі жаңылықлан санда Нина Емузова 2015 жылда оға режим талайылды школыны құрылышын үсінден білдіргенді. Бұ әліні школы Ресейні қыбыла жаны деген федерал программа акергенді аңы 200 біле 80 миллион сомақча бөлінеді. Үсіміздегі жылыны ақырына дәрі қабартымалқарда школға дәрі білім алған сәбелеге деп 3000-нен асылам жер құрар ұмытлыудыла. Министр 5 августтан школланы оқу жылғы қазырлықларын тінткен комиссия ішін башлағанында білдіргенді. Тұтмақлада ол тұрғалан жаңын жашауға қазырлауда ұрынырға оң беру, ол ұзда үрету, ішхақ алырға оң беруді бек мағанал болғаннан ғылай, офисин құлықыны қабартымалқарда бөлімлерінде ол ұзда бір қауымағаналы іш белгілеп алан тамамлайдылы. Бүгілікті колонияларда 4 ұрыну ара емді ұсталық училище ішлейді. 5-ші колонияда тұтмақлаға ұрынырға оңыла құралғандыла, 600-ге жуық гектар сүргі жерлі ел мүлік техника складыла да бардыла. Управленияны башқа-башқа бөлімлерін малчылық, жерчелік продукция бұла жалчытқала бұладыла. Бұ колонияда бек қиын болмаған амалықшы ішлеге қатышқалы ол тұрадыла, анна сұрады бірсі колонияладың кесілерін игей жорықлаға тиішілікте жүрткерленді бері өттіреділі. Ала барда, сабалада, фермалада, неда чабақ мүлікте ішлейділі, ішқақта беріледі. Ұзақ болмай, қылқылан тірліген ора тұрадылан жарсуға кесібізіні комбайнларымыз жоқты ансы, тірлікні ертте жейіп бошарық әді дейді колонияның таматысы Аслан Утов. Үсіміздегі ұйықта бұл құлықны управлениясында өткен кеңеште тұтмақлада жаңы ішкі жерлерін құрауыны бек мағаналы болғанын потенциар учреждениялада экономика жанбыла көрімділіге себеплеге терік ішледен бірі болғанын үсіндені айтылған еді. Офсені ұрыну аралары озған жыл 36 миллионнан аслам сомақча ішлегенділі, бұл колонияда оқына таза еттен 25 тонна жараштырғандыла, оны жауыны башқа продукцияны санамай. Құлқын таматалары бұл ұзда ішіні бардырға керегін аңылайымынан арды ішкі жерлен санын көп әтерге ұмытлудыла. Чегім районда әлемке Шоковна атын жүртүрік тау төппе барды, енді бейкілігі 3500 метр. Республиканы халқ поэты туғалы 100 жыл толғаны бұла байламлы 22 июльда 20 адам ол тауға чыққандыла экспедицияға қатышқалыға Черкесләні халқлы аралы ассоциациясына сауғаларын бергенділі. Черкесләні халқлы аралы ассоциациясының басшысы Хаутиса Хроков жылғаланы алғышляп разылық білдіргенді. Кешуковны атын жүріткен тау төппеге чығуа аны чығарманчылығында жаңы бет болғанында белгілегенді. Тауға чыққаланы қауымына республиканы Альпинизм Федерациясын таматасы Өлмезлен Абдулхалим басшылық.
эткенде. Мишала Нахматла меня чакрып, былай по распоряжению правительства кешуклана алимна, жужжылығына бір аты болмаған бір таватарға деп, Аллайын обарт дегенде да, Ахматла мен бір 4-5 күн алға башылге барып, анда картаны алып, қарап, бір тау сайлаған епті. Бейіклігі 3500 метр біле, 57 метр былай қарағанда, қайсыны тауына былай беттен бетке қарағанша тұзмалай сайланғанды. Сөз үші, анайс қалығымызда былай, ол қарындаштық жүріккерлеріне былай, бір-біріне салам беттен бетке қара бір-бірге салам беріп тұрғанша, бір-бірін көріп тұрғанша деп, беге Аллай тап түшкені барыпызда қуанғанбыз. Енді барғанда тауға 14 адам шыққанды, 14 адам шыққанды, анда мен спорт, МЧС, федерация альпинизма, менің басшылығы әтеме, маршруты бұз, альпинизмге көре бұлай первая категория сложности дер чатузма аллайм иги маршрут эде біз аңа описание етіп Аллах айтса айру маршрутқа маршрутуға қошарға деп тұрабыз. Біздің беруімізге бөлінген заман босшалады. Сағатта күннің халы ұйқыны жаңалықлар бұл баш күн сақлаймын. Сау қалыңыз. Қабартымалқарда күн бұлтты болатшала тұрлықты зоз қырауында күндіз 26 градус, Меңгетау тересінде 14, Тырнауызда 20 градус. Бақсан, Чегем, Нартқала шахарлада 29 градус белгіленеді. Май импрахладына райолада да Алай, Терк, Емлескен райолада 31, Қашхатауда күндіз 27 градус, Нәлчіктен ажаларақты 28 деп белгіледіне күнді қалына қараучыла.